Primeiru-Ministru deklara misaun médiku sira atu salva pasiente nia vida, la'ós atu hetan lukru. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, misaun no loos husi médiku nian maka atu salva pasiente sira-nia vida iha ospitál no sentru saúde sira, la'ós servisu atu bele hetan lukru. Nune'e iha tinan oin governu sei halo estudu kle'an ba lei rejime espesiál ba médiku sira, nune'e médiku sira bele kumpre hodi fó atendimentu ne'ebé di'ak ba pasiente sira, la'ós ba prátika iha klínika sira hodi hetan tan lukru. Xanana hato'o kestaun ne'e relasiona ho polémika karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde hasai hodi bandu médiku sira halo prátika iha klínika privadu sira foin lalais ne'e. Ha'u dehan tiha ona katak tinan mai ne'e, ami sei halo estudu di'ak tebetebes ida kona-ba rejime ne'ebé iha saúde. Tanba saúde, horiseik ha'u ko'alia ne'ebá, ko'alia ho doutór sira, imi-nia servisu ne'e misaun. La'ós servisu ida atu hetan osan. Ne'e misaun, atu kura ema, atu evita ema mate. Ne'e misaun boot ida. Tanba ida-ne'e maka ha'u dehan tiha ona ne'e. Kona-ba dívidas ospitál estranjeiru sira, Xanana hateten, sei selu dívidas sira-ne'e iha tinan oin, nune'e husu ba ospitál estranjeiru atu simu nafatin pasiente sira husi Timor-Leste no fó tratamentu ne'ebé di'ak. Tanba ema moras barak dívidas ospitál estranjeiru ne'e, ami hetan tarde ona, ne'e mak ha'u dehan katak ami fó-hatene ba ospitál sira-ne'e simu nafatin ba, ami selu saida mak bele 2024. Restu ne'e sei selu iha 2025, hodi fó-hatene ba sira, tanba dívida ne'e la'ós husi jullu 2023 mai. Daudaun ne'e dívidas iha ospitál estranjeiru ne'ebé governu Timor-Leste seidauk selu hamutuk millaun 20, husi númeru ne'e millaun 7 husi governu anteriór. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.